Yn fis Hydref 2020, cynhaliodd Meic arolwg gyda phlant a phobl ifanc yng Nghymru er mwyn cael cyplun ar y ffordd oeddynt yn teimlo am fod yn ôl yn yr ysgol. Dyma rhai o'r canlyniadau o'r arolwg yma. Roedd 64% yn hapus I fod yn ôl yn yr ysgol, ond roedd 61% hefyd yn poeni amdano. Y peth gorau am fod yn ôl yn yr ysgol? Yn fwy na dim, I 77% gweld ffrindiau eto oedd hynny. Roedd 29% yn hapus I fod yn dysgu wyneb I wyneb a dal I fyny ar gwaith. Ro'n I'n hoffi gallu cymdeithasu gyda phobl eraill a gael trefn unwaith eto. Roedd ysgogiad I wneud unrhyw beth yn anodd yn ystod y cyfnod clo gyntaf, gan fod yn teimlo mor unig. Mae'n bwysig iawn cael trefn ar gyfer llesiant. Mae'r wir yn eddol wych cael bod nôl yn y gwersi. Rwy ti'n ymhofio weithiau faint rwy ti wedi colli'r chwerthin, ac mae rhaid gyfaddef mod I wedi colli rolls curry yn y ffreitur. Beth fyddwn ni poeni fwyaf am fod yn ôl? Dal Covid? 36%. Dal I fyny gyda'r gwaith ysgol? 17%. Nes I'r diogelwch? 17%. Os awn I mewn I gyfnod clo arall yn fwy na pethefnos, byddaf yn bendant ar ei ôl hi gyda gwaith ysgol. Mae sefyllfa'r aloriadau yn ansicr. Rydyn ni'n cael mwy o asesiadau yn yr ysgol I sicrhau ein bod ni'n cael gradda os oes rhaid iddynt rhagbydio graddau. Ond mae hyn yn rhoi mwy o bwysau a straen arno ni. Oedden nhw'n teimlo fel bod y cyfnod clo wedi cael effaith ar eu haddysg. Oedd 72%, nac oedd 22%, ychydig 6%. Teimlais fel ei fod yn anoddach gofyn am help wrth gwneud tasgau, am bod ni'n cael ei gadael I wneud pethau ben ein hunan. Gyda dysgu wyneb I wyneb, gallu mofyn am arweiniad yn syth. Roedd y cyfnod clo yn gymysgedd I mi. Ar un llaw, oeddwn i'n teimlo bod yna ffydd yn fy ngallu I drefnu gwaith fy hun. Ond ar y dyddiad oedd dim athro ar gael, roedd hi'n gallu bod yn anodd gan bod neb yna I egluro'r pethau doeddwn I ddim yn deall. Roedd 74% o'r rhai ag aroliadau I ddod yn poeni am yr effaith roedd y cyfnod clo wedi gael. Oedden nhw'n teimlo'n fwy diogel oherwydd y mesurau diogelwch Covid yn yr ysgol. Dim ond 15% oedd yn dweud nad oeddent. Roedd 39% yn teimlo'n fwy diogel. Roedd 45% yn teimlo'n fwy diogel, ond yn credu gallu gwneud mwy. Beth fydda'n gwneud iddyn nhw'n deimlo'n fwy diogel? 37% yn teimlo nad oedd dim mwy y gallir ei wneud. 15% eisiau ysgolion fod y fwy llym gyda mygydau, roedd rhai yn credu dylid wedi gwisgo yn y dosbarth. 13% eisiau llai o gyfarfod rhwng gwersi a mwy o ymbellhau cymdeithasol. 10% yn credu dylid cael dosbarthiadau llai er mwyn gallu ymbellhau'n well. Rwy'n teimlo bod yr ysgol yn gwneud yn dda iawn yn gosod rheolau I helpu'r disgyblion I deimlo'n ddiogel. Ond mae fyny i'r disgyblion I gadw I'r rheolau yma. Dylid ail-drefnu'r amserlenni fel bod rhai gwersi ar-lein a rhai gwersi yn yr ysgol, a bydd hyn yn gwneud cadw pellter cymdeithasol yn haws. Oedden nhw'n teimlo fel y gallant ofyn am gefnogaeth feddyliol ac emosiynol o hyd gan athrawon, cynghorwyr neu weithwyr cyfnogol yn yr ysgol. Yn galanogol, dim ond 14% ddywedodd nad oeddent yn teimlo fel y gallant gael mynediad i'r gefnogaeth yma. Roedd 54% yn teimlo fel y gallant ofyn am gymorth o hyd. Mae'r arolwg yma wedi dangos bod gan blant a phobl ifanc lawer o deimladau cymysg am Covid a bod yn ôl yn yr ysgol. Fel gweithwyr proffesiynol, gallem rhoi cymorth iddynt I ymdopi gyda'r teimladau a'r emosiynau yma. Bu Meic yn defnyddio'r cyplun yma I deilwro'r wybodaeth, cyngor a chefnogaeth cynigir I blant a phobl ifanc ar y llinell gymorth, gwefan a sianeli cyfryngau cymdeithasol. Mae adroddiad llawn o ddarganfyddiadau'r arolwg ar gael.